koya e Tavua, o yau Sisa Bevu Rekadroka. Na cauravou ni Tavua, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vua au sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Jose Bonivalu, au gone ni Kadavu, mai Makuisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakadeitaka na tabacakacaka ni ovisa ni laurai na tubu ena iwiliwili ni butako ena noda vanua. Ia e lutu sobu na iwiliwili ni nodra vakasagai na gone yalewa lalai kei na marama. Ena nona vosa tiko o Brigadier General Sitiveni Qiliho, na komisina vakatawa ni ovisa edaidai, e kaya ni sega ni tauri vakamamada na veika e sa dau yaco tiko mai ena veigauna sa oti, ka sa nona itavi me na laurai na nodra taqomaki na lewe ni vanua ena veigauna kece. E laurai ni toso cake na iwiliwili ni veivakasaurarataki vei ira na gone yalewa e yabaki 13 ena 60 na pasede. E kaya o Qiliho ni qo na tikina e dau tara vakalevu na yaloda ka sega ni dodonu me yaco. E vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na minisita ni ilavo ni dei vinaka tu na ituvatuva ni kena vakayagataki na ilavo ni matanitu ena tabana duidui. Vosa tiko o Sayed-Khaiyum ena gauna e laveti kina na mosoni ni tuvatuva ilavo ni 2016. E kaya ni vakayagataki vakalevu na ilavo ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ena noda vanua ka na laveti cake na yabaki mai oqo. Vakadeitaka na matanitu o Varanise ni na tomani tiko ga na bose ni COP21 ka na vakayacori mai Varanise me vaka e lokuci tu. Oya na veika e vakaraitaka na mata ni matanitu o Varanise e Viti o Michel Djokovic ena nona vosa tiko e Suva nikua ena soqo ni vakananumi ena veivakaravui ka yaco mai Parisi ena Vakaraubuka sa oti. Era nanumi e 129 na lewe ni vanua ka ra leqa ena vuku ni veivanavanai. Ki na qito, era sa yaco mai ki na noda vanua na lewe ni timi ni rakavi lewe vitu na Telecom Fijiana e nanoa ni oti na sotasota ni Oceania Sevens mai Niusiladi. Qo ni oti na nodratou vakadrukai Samoa ena kai 55 kei sega. E sa na vakanamata na timi ena vakavakarau ni sotasota ni Rio Olympics. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Atileila Rokoqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na domo ni sere na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.